metsal on selline omadus, et ta ju ei räägi sinuga inimkeeli. Et võib-olla kõige mõistlikum oleks teda nimetada, et mets räägib sulle südamesse. Räägi, kui palju Eesti metsades selliseid nähtamatuid olendeid habiteerib ja elab? No on ikka palju. Nad elavad just sellistes kohtades, kus loodus, loomulik loodus on, see on nagu nende alusplatform, kus nad saavad elutseda. Et haldjad ja elfid ja need on põhiliselt olendid, keda meil Eestis on väga palju. Ma olen kohtunud tammevanaga. Ma olen näinud metsavana. Siis ma olen näinud näkke, sookolli. Ma olen näinud maaema. Ja nad kõnevad. Nad on siis kõik olemas siin või? Kõik on olemas siis. Nad on see, mida me muinasjuttudest nagu, või peame muinasjuttudest. Ma ei saa öelda, et see oleks muinasjutt. Ma saan öelda, et see on tõeline. Aga selleks, et seda nagu näha või kogeda või nendega ühendust astuda, sa pead ise olema avatud selleks. Ja mis me oma nagu tegevusega neile põhjustame, ütleme, kui me... Oled sa saanud sealt ka nagu sellist tagasisidet või ühendust või oskad sa kirjeldada, mis moodi neile see mõjub, see, kuidas me metsa majandame ja seda rahaks teeme? No, neile see mõjub ikkagi ka väga konkreetselt nende alusplatvormi, nende kodu hävimisega ja nad on väga pahased meie peale. Aga enamus, ütleme siis, haldjate arvamus on neutraalne. Nad ei taha sekkuda. Nad ei pea õigeks, et nad tulevad sekkuvad inimeste asjadesse. Ükskõik, kui hull see asi ka oleks. Või mis siis juhtub, kui edasi nii läheb. Mis siis saab, Viljak? Kui me edasi jätkame nii, nagu me praegu teeme. Me ei saa edasi niimoodi jätkata. See on väga lühike. Sellepärast nad on valinud ka selle, et nad ei näita meile ennast, et nad on, kuna nende energia on selline hästi habras, hästi õrn, siis nad pigem on valinud selle, et nad on nagu peidus. Ma kunagi mõtsin, et sellise sõna mõtsin välja nagu olem, et ta on nagu olend ja olema. See on olem, et ta ei ole, teda ei saa nagu näidata näpuga, et vaat see siin on mets või too siin on mets. Vaid, et ta... Ta on nagu ruum. Ta on nagu ruum, jah, et ta on nagu ilm. Selles mõttes nagu ilm. Et samamoodi, et see ilm meie ümber on nagu... Et kuidas sa ütled, et mis see ilm on? Et sa võid ilma osasi selgitada, et päike paistab või vihma sajab. Või on külm või on soe. Eestis on narratiiv suunatud sellele, et muuta mets hirmutavaks kujundiks, kus on puugid, karud, kundid ja nii edasi. Sellega peletatakse inimesi metsast ära. Kõige suuremaks metsade hävingu põhjuseks ongi see, et inimesed on metsast võõratud. Istuvad parema meelega oma kalamaja või Mustamäe mugavas korteris. Selle tulemusena saabki metsi majandada nii, et ainult nii nimetatud veidrad rohelised tõstavad kisa, keda saab siis naeruväärist. Paljud inimesed näiteks satuvad metsa ja siis nad on kuidagi nagu kardavad. Või et tuleb pimedus, oled pimedas metsas, siis sa kardad seda. Aga nad ei karda tegelikult metsa, nad kardavad ise ennast. Aga lõppkokkuvõttes kõige rohkem, keda ma metsas kardan, on teine inimene. Ma ei usu, et isegi nagu olles kohtunud korduvalt karudega, ma ei ole neid kartnud. Ma olen nende suhtes aukartust tunnud.